Kaya para mabusog, mabuhi. Kana, kaon jud dipso. Good. Pod. Wow, kaluoy nagdrink ta pod. Dali, drink. Laban jud ha. Ubasig alo. Alo, ako na ni ibalhin, ibasig makuha na ni. Ma-dehydrate. O sige tama na, balhin na ina. Balhinon na tika, balhinon. Silulugat ni balhin ako. Fresh air dere ha. Laban ha. Fresh air na dere. Unang init. Simbas ako ha. Bye. Bye, lulukat. Lulukat! Lulukat! Oh my God! Patay nagbinawa pa. Lulukat! Magdrink na po karon ha. Uy, gino ko. Magdrink na po tayo. Lulukat! Hindog! Nagigay na ko simbahan. Simbahan ko. Lulukat! Very good. Gikan ko simbahan. Sige, mag-sleep ka din ha. Very good. Inom muna po di karog tambal. Inom karog tambal ha. Very good. Inom karog tambal ha. Inom na pod ta. Og water ha. Siya hindi lilagtan ha. Sige laban jud ha. Very good. Kaya ang baby lumalabot. Sige inom tag tambal na pod. Ano sa wait ha. Tambal na pod ta. Ayan. Another tambal. Amoxicillin. Inom na pod. Di ba Dali. Ayan, tagak ng tambalo. Drink na po, make medicine. Wow, drink na po. Wow, kaluoy, nag-drink na po. Dali, drink. Para maayo. Wow, nag-drink na po. Nag-drink. Another tambal. Para mamatay ang bakterya sa lawas. Ayan. Another tambal. Tambal sa ubok. Nai-ubok, sipon. Grabe. Tambal po. Tambal. Drink. Ay. Drink. Kana. Water. Dami ng water kaya para na-dextrose. Dextrose. Very good. More water. Kaya mabuhi kami. Maluoy kayo ni. Magpatambok pa ni. More water. Yan. More water, kaya kailangan mabuhi. More water. Yan, very good. Enough na guys. Sumauna na siya. Ako na pong gikat ko ni Simba. So ako na pong ipainom ng tambal. Water niya, dextrose lang sa water. Yan, for today guys, for this our buying. Lolo cat. Guys, yun yung naimurag kuan, na cat food nga gisagol, gibasa. Dali na. Kain, kaya para mabusog, mabuhi. Kana, kaon jud dipso. Good. Ini pa. More pa sa mong baby. Mami ako guning libuhan ganyan mami. Kain pa pero. Sana para mapusog, katulo. Wow. Yan, nakakaon na ako guys, katuloon ako. Tingnan kanay po. Ano? Ako na po? Sige na.